Mamo, tato, kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by podziękować wam za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Dziękujemy za trud, jaki włożyliście w nasze wychowanie, za każdą piękną chwilę naszego dzieciństwa. To dzięki wam dorastaliśmy w domach, w których czuliśmy się kochani i potrzebni. Dziękujemy wam za wszystkie dobre rady i wsparcie w złych chwilach, za nasze cudowne rodzeństwo, na które zawsze możemy liczyć. Dziś stoimy przed wami jako mąż i żona, czując na policzku łzy wzruszenia, bo kilka godzin temu wszystkie nasze marzenia się spełniły. Mamo, dziękuję, że zawsze przy mnie byłaś. Za każdą poświęconą mi chwilę, za trzymanie za rękę, gdy stawiałam pierwsze kroki oraz za cierpliwość, gdy uczyłam się wypowiadać swoje pierwsze słowa. Dziękuję za każdą twoją nieprzespaną noc, gdy byłam dzieckiem, a jeszcze bardziej za te, gdy wkraczałam w dorosłość. Dziękuję za wszystkie rozmowy i za słowa otuchy, gdy czasem brakowało mi sił. Dziękuję, że pozwalałaś mi być sobą nawet wtedy, gdy inni oczekiwali ode mnie podporządkowania. Byłaś wspaniałą matką, gdy byłam dzieckiem. Teraz jesteś jeszcze lepszą matką i cudowną przyjaciółką. Kocham cię. Mamo, dziękuję za twoją bezwarunkową miłość, za to, że mimo upływających lat nadal jestem twoim małym syneczkiem, którego trzeba otoczyć wsparciem i czułością. Dziękuję, że wychowałaś mnie na mężczyznę, który potrafi szanować i dbać o kobiety. Dziękuję za twoje dobre serce, wsparcie i pomoc w trudnych chwilach. Za pokazanie, że wszystko jest możliwe. Za wartości wpajane od najmłodszych lat. To dzięki tobie wiem, jak ważna i potrzebna w życiu jest rodzina. Tato, pokazałeś mi, jak być głową rodziny i nauczyłeś się, jak brać sprawy w swoje ręce. Dziękuję, że zawsze stałeś za mną murem i że zawsze mogę na ciebie liczyć. Dziękuję, że wychowałeś mnie na silnego mężczyznę, który poradzi sobie z każdym problemem. Dziś wiem, że niezależnie od tego, co się wydarzy w moim życiu, zawsze będę mógł liczyć na twoje wsparcie i pomoc. Mam nadzieję, że nigdy cię nie zawiodę, a wszystko, czego mnie nauczyłeś, sprawi, że będziesz ze mnie dumny, tak jak ja jestem dumny z tego, że jesteś moim ojcem. Tato, jesteś najwspanialszym ojcem na świecie. To dzięki tobie jestem silną osobą, która wie, czego chce. Dziękuję za twoją bezgraniczną miłość i za to, że w każdym momencie mogę na ciebie liczyć. Wiem, że moje dobro zawsze było dla ciebie najważniejsze. Dziękuję za troskę, wsparcie oraz dumę, którą widzę w twoich oczach za każdym razem, gdy wypowiadasz słowa moja córka. Chcę, abyś wiedział, jak bardzo cię kocham i że moment, gdy prowadziłeś mnie do boku tego, z którym chcę się zestarzeć, był najpiękniejszy w całym moim życiu. Kochani teściowie, dziękuję wam za niego. Wychowaliście fantastycznego, dobrego człowieka, dla którego moje szczęście stało się ważniejsze niż jego same. Mężczyznę, który pomógł mi odnaleźć siebie i wierzy we mnie jak nikt inny. Który na każdym kroku pokazuje, jak ważna dla niego jestem i który z dnia na dzień czyni mnie jeszcze bardziej szczęśliwą. Jest najwspanialszym człowiekiem, jakiego poznałam, spełnieniem wszystkich moich marzeń. Obiecuję wspierać go w podejmowanych przez niego decyzjach i stać na straży jego słabości. Od dziś jestem żoną miłości mojego życia. Dziękuję. Kochani teściowie, dziękuję za waszą cudowną córkę i zaufanie, którym mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Obiecuję szanować ją i kochać tak mocno, jak na to zasługuje. Wychowaliście wspaniałą córkę, której wrażliwość i dobre serce z dnia na dzień zaskakuje mnie coraz bardziej. Przekazaliście jej wspaniałe wartości, którymi ona teraz obdarowuje mnie. Jest najsilniejszą, a zarazem najbardziej czułą osobą, jaką poznałem w swoim życiu. Nauczyła mnie cieszyć się z nawet najmniejszych rzeczy. Dziś już wiem, że jest to kobieta, z którą chcę spędzić resztę swojego życia.